como un pájaro en la mañana que sacude el viento. Voy llegando en la distancia, como un pájaro, como la primera luz del mes de enero. Como un árbol apretado Casemo, contra el cielo. las mujeres que se dieron alas en el bosque. Como un árbol apretado contra el cielo más azul de todos los cielos. Olvidado en el horizonte viejo, como un árbol